Nah, ini aku kasih lihat ya untuk cara pakai lanbenanya. Ini tuh mudah banget ya. Cukup 2 kali sehari aja di pagi dan malam hari. Untuk cara pakainya tinggal ditetesin aja secukupnya, ataupun kalau kalian mau hasilnya itu lebih maksimal ya, dibasuh dulu kukunya pakai air hangat. Lalu lanjut dikikir pakai kikir kuku yang udah disediain di lanbena ini. Ya, lanjut dikikir biar kukunya itu lebih rata. Lanjut ditetesin pakai lanbenanya ya, ditetesin secukupnya aja, lalu tinggal diratain. Tuh, jadi cara pakainya gampang banget ya, cukup 2 kali sehari aja di pagi dan malam hari. Jadi untuk lanbena nail repair essence ini tuh bagus banget ya. Selain untuk kuku cantengan, itu kalian bisa juga pakai untuk infeksi jamur ataupun kukunya itu kurang sehat. Jadi untuk lanbena nail repair essence ini solusinya. Ya, ini aku rekomendasiin banget buat kalian, aku taruh di keranjang ya. Jadi langsung digercepin aja. Untuk harganya juga lagi flash sale. Tuh, ini tuh produk bagus banget sih, lanbena nail repair essence.